Es noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom kwv tsoom tij nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg niam hlob txiv ntxawm muam phauj yij laug nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Hmoob dab neeg ntau tiam dhau los no thiab. Nyob li hnub no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg lub nroog hauv dej cawm siav ntu ib. Nyob li lub nroog hauv dej cawm siav no ces kuv yuav muab ncua ua ntu ib thiab kuv piav mus lawm yav tom ntej. Nej ho soj qab taug lw mloog nej thiaj li yuav nkag siab, yog tias ntev ntev nej mam mloog ib ntus xwb ces nej yuav tsis nkag siab na yom. Li ntawd txawm li cas los kuv ho muab piav li nram qab no, es nej ho soj qab taug lw koom kev lom zem rau kuv li ib pliag tom ntej no, es ua tsaug ntau. Peb ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no ces koj thiab kuv wb tsis zoo sib xws, koj thiab kuv wb nyias muaj nyias ib txoj kev xav, ces nyias thiaj li muaj nyias lub hom phiaj. Koj thiaj tsis xws kuv ho kuv thiaj tsis xws koj, koj thiaj muaj kuv thiaj li txom nyem, vim yog peb txoj kev xav no nws tsis thooj ib yam. Piv txwv li hais tias lub neej tam sim no na, kuv tab tom ua lwm yam lag luam, ces lawv noog thiab lawv xav paub xav koom tes nrog kuv, tab sis kuv tias nqis peev npaum no lawm nej puas kam? Ces lawv tias ub, nqis peev npaum no yog tsis tau noj ces peb kawg swb xwb, thiab ntshe koj dag xwb os, ntshe koj dag noj peb cov nyiaj xwb. Li ntawd ces peb lub neej thiaj li yuav tsis sawv, vim hais tias tus ntawd nws twb hais tiag tiag los nej yeej tsis nkag siab, thiab nej xav hais tias ntshe nws dag nws yuav noj nej li nyiaj. Ces thaum kawg nej thiaj li saib nws muaj nyiaj thiab saib nws nplua nuj xwb, nej tsuas pom nws muaj nyiaj tsheej pob nyiaj thiab cab tsheej lub pob tsheb zoo zoo xwb. Tab sis thaum luag khwv thiab thaum nqis peev ces nej twb tsis pom. Yog li ntawd lub neej thaum ub los yeej zoo ib yam nkaus li lub neej tam sim no thiab. Ces thaum ntawd Awj Liv nws thiaj li tau xav tau lub laj lim tswv yim, ces nws thiaj li tau soj tus tub rog Suav liab ntawd. Thaum tus tub rog Suav liab nws tab tom hliv tau khob tshuaj yej rau ntawm lub rooj, ces Awj Liv thiaj li tau soj nws tawm mus rau nraum zoov lawm. Awj Liv thiaj li tau caum qab liag mus rau puag nraum zoov. Saib saib tus tub rog ntawd nws thiaj li mus dhau kiag rau puag tom qhov rooj vag. Tib pliag xwb nws tig rov qab los ces Awj Liv thiaj li nraim kiag rau ntawm ib tug ncej ntoo. Ces nws thiaj li tig rov qab los nyas rau ntawm qhov tshais, tig los saib seb txiv huab tais puas yuav haus khob tshuaj ntawd. Ces thaum ntawd txiv huab tais tab tom tsa khob tshuaj, ces txiv huab tais thiaj li tsa kiag khob tshuaj ib nyuag nias. Ces thaum ntawd nws twb xav hais tias txiv huab tais paub lawm, ces txiv huab tais thiaj li tsa kiag khob tshuaj haus. Ces thaum ntawd txiv huab tais lub cev thiaj li vau. Thaum ntawd nws xav tias hauj lwm ces qoos li ntawd lawm ntag. Ces nws thiaj li tau taug kev mus rau nraum zoov tab tom mus nqa nws ob tug nquab yuav tsau ntawv thiab qhia mus rau txiv huab tais ntag. Ces nws thiaj li tig kiag sab tom no rov qab los rau tom qhov rooj vag. Ces nws thiaj li mus rau nraum zoov, thaum tau lub pob tawb rau tom ib lub hauv paus ntoo los ntag. Ces muaj ob tug nquab dawb, ces nws thiaj li tau muab kos tsuag tsuag sau tsuag tsuag ib co ntawv, sau tsuag tsuag tib pliag xwb ces nws thiaj li tau kos tau kiag lawm ntag. Ces nws thiaj li muab cov ntawv ntawd tais tsuag tsuag thiab muab xuab ib caj me me luaj nkaus tus ntiv tes. Ces nws thiaj li muab tso ob daig rau ob lub raj xyoob me me. Ces nws thiaj li muab khi rau tus nquab, ob tus nquab ntawd. Ces thaum ntawd nws tab tom muab tus nquab ntawd pov ya kiag mus xwb ntag. Awj Liv twb nyam paub txhua tsav txhua yam tas, ces Awj Liv thiaj mus nqa tau ob tsab neev tuaj nkaum rau nraum nra tshaj yeej tab tom npaj yuav tua ob tug nquab ntawd ntag. Tib pliag xwb Awj Liv saib kiag rau saud pom ob tug nquab ya plig plwg saud ntag. Thaum ntawd Laj Peb Cees thiaj li tau ntsuab nkaus ob tug xub neev tua nrov fwj sab hauv no tuaj, nrov phwj phooj, ob tug nquab ntawd ces poob kiv los luag rau hauv no. Ces thaum ntawd tus tub rog Suav liab ntawd nws pom muaj neeg tab tom nyas rau ntua nws ob tug nquab ntawd lawm, ces nws thiaj li tau tso teg plo tab tom khiav ntag. Tam sim ntawd kiag xwb dhia kiv ntswj lees tib tug tub hluas hnav tib ce khaub ncaws dub nciab poob nrov poog rau ntawd, thiaj li tsa ncauj los nrog tus tub rog Suav liab ntawd hais lus ntag. Ces thaum ntawd Awj Liv thiaj li paub hais tias tab tom muaj neeg tuaj tawm tsam nrog tus tub rog Suav liab ntawd ntag. Ces Awj Liv yeej paub hais tias tus ntawd ces tej zaum yuav yog Laj Pej Ceev ntag. Ces Awj Liv thiaj li tau mus khaws ob tug nquab ntawd los nthuav tsuag tsuag hauv ko taw, thiab muab kiag ob lub tsaj xyoob ntawd coj los laub kiag, ua cas muaj ob daig ntawv nyob rau hauv ntag. Ces Awj Liv thiaj li tau muab ob daig ntawv ntawd coj los nthuav tsuag tsuag, nyeem tag nrho xwb ntag. Awj Leev thiaj li paub hais tias qhov tub rog Suav liab tuaj rau lawv lub nroog txhawm rau dab tsi. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li tau muab daim ntawv ntawd tais tsuag tsuag coj los ua pov thawj ntag. Awj Leev thiaj li tau tig kiag rov qab los saib nkawd, ua cas thaum ntawd nkawd twb sib ntaus sib tua, tus hnav dub thiab tus tub rog Suav liab ntawd tab tom sib ntaus muaj ceem kawg nkaus ntag. Ces ua cas tam sim ntawd tus hluas hnav cev khaub ncaws dub ntawd ntaus cov txuj tsis zoo li lawm pes ceem cov ntag, ntaus tau tib cov txuj txawv li txawv. Ces Awj Leev thiaj li tau nres saib nkawd sib ntaus ntag. Tib pliag xwb tus hluas hnav cev khaub ncaws dub thiaj li xa tib nrig qw lej xeeb sab tom no tuaj nrov fwj. Tus tub rog Suav liab thiaj li dhia kiv ntswj lees, pom lub qe lej xeeb ya nrov fwj sab tod, ris raug thiab ntag. Ces tus hluas hnav cev khaub ncaws dub thiaj li nqus kiag lub nrig lej xeeb ya nrov fwj los txais nkaus thiab ntag. Ces tam sim ntawd xwb tus tub rog Suav liab los kuj tsis tos ntev kiag thiab ntag, nws thiaj li xa nws lub xib teg npij npog sab tom no tuaj. Ces thaum ntawd tus tub rog hnav cev khaub ncaws dub thiaj li xa nws lub xib teg khaub lig cua sab tom no tuaj thiab. Pom nkawd lub nrig ces tsoo nrov poog tam sim ntawd npaum nkawd lub hoob pob tawg xwb ntag. Ces thaum ntawd tus tub rog Suav liab thiaj li ntuav ob khaws nrhav. Ces thaum ntawd tus tub rog Hmoob los yog tias tus tub rog hnav cev khaub ncaws dub ntawd thiaj li nqus kiag nws lub nrig lej xeeb xa tib nrig sab tom no tuaj nrov fwj phooj, tus tub rog Suav liab ya muaj kiag ob dag deb ntag, poob nrov poog tam sim ntawd plas av ces ncho auv niab xwb. Ces thaum ntawd lawv cov thiaj li dhia zom zaws mus, cov tub rog los yog hais tias Awj Leev lawv thiaj li dhia zom zaws mus. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li tau txhib cov tub rog muab tus tub rog Suav liab ntawd ntes coj mus khi. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li tau nrog tus tub rog hnav cev khaub ncaws dub los yog tus hluas hnav cev khaub ncaws dub ntawd hais lus. Ces thiaj li caw mus hauv tsev, ces lawv thiaj li sib tham tib mos, ces thiaj li sab laj hais tias txhua tsav txhua yam no peb yuav ua li cas thiaj zoo. Tus tub rog uas hnav cev khaub ncaws dub ntawd nws lub npe hu ua Thiaj Pov no, ces nws thiaj li hais tias txhua tsav txhua yam kuv twb sau ntawv thiab qhia mus rau txiv huab tais Tswv Das tag lawm. Txiv huab tais Tswv Das twb sau ntawv teb tuaj rau kuv hais tias nws yuav xa 5000 leej tub rog tuaj pab koj tawm tsam thiab tiv thaiv koj lub nroog no, koj tsis txhob txhawj uas txiv huab tais. Ces Awj Leev thiab txiv huab tais Tim Looj nkawd thiaj li hais ua raug rau Thiaj Pov hais tias, ua raug tus thawj Thiaj Pov, yog tsis muaj koj ces ntshe peb lub nroog no yuav tawg tag thiab xyov yuav zoo li cas, niam txiv laj mej pej xeem ntshe yuav raug quab yuam. Es ua koj tsaug ntau ntau, txhua tsav txhua yam ces yog peb li teeb meem xwb, tab sis koj tseem tuaj pab thiab. Tsis tas li ntawd koj tseem sau ntawv mus rau txiv huab tais Tswv Das tuaj pab peb thiab. Nco ntsoov hais tias peb yog ib tsev neeg xwb, peb yuav sib tuav tes sib hlub sib pab mus lawm yav tom ntej, yuav tsis muaj hnub uas wb hnov qab koj tus txiaj ntsha txiaj nrig li, es ua koj tsaug ntau ntau nawb. Ces Thiaj Pov thiaj li hais tias, tsis ua cas, nej thiab peb ces zoo tam li ib tsev neeg xwb, yuav sib pab sib hlub ces yuav sib hlub thaum lub caij muaj plaub muaj ntug li no xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li tau sib sab laj tas li ntawd. Ces txiv huab tais Tim Looj thiaj li tau txhib cov tub rog hais tias, nej kav tsij mus coj tus tub rog Suav liab ntawd coj los rau ntawm no, peb muaj lus yuav nrog nws tham. Ces thaum ntawd cov tub rog thiaj li mus zom zaws, tib pliag xwb cov tub rog thiaj li coj kiag tau tus tub rog Suav liab ntawd coj los khi ntxeev tis qaib kiag, muab txhos kiag caug rau ntawd. Ces lawv thiaj li hais tias, nej lub hom phiaj yog dab tsi tiag, thiab qhov uas txiv huab tais tso koj tuaj soj peb lub nroog no, yog nej lub hom phiaj muaj dab tsi thiab nej xav tau dab tsi? Ces tus tub rog ntawd hais tias, yog hais tias nej xav tua kuv ces cia li muab kuv tua xwb, tsis tas noog tej ko tsis muaj nuj nqis dab tsi li. Hnub no kuv twb nyob ntawm nej xib tes lawm, nej tua los tuag tso los dim xwb, kuv yeej tsis muaj hnub uas yuav qhia rau nej kiag. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li tau hais tias, o, qhov tseeb tiag yog koj xav tuag xwb los? Yog li ntawd peb mam li ua raws li koj lub siab nyiam. Ces Awj Leev tab tom thau nws tsab ntaj tab tom yuav tua ntag, txiv huab tais thiaj li hais tias, tog tso, yog tias peb muab nws tua lawm yuav tsis muaj pov thawj thiab tsis muaj leej twg qhia tau rau peb hais tias lawv lub hom phiaj yog dab tsi. Yog li ntawd peb ua lub siab ntuj ntev, mas mam ntxias nws seb nws puas yuav qhia. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li hais tias, koj hais li ntawd mam mam ntxias no los? Nws twb hais tias yog tias peb yuav xav tua nws, ces peb cia li muab nws tua xwb, tsis tas noog tej ntawd tsis muaj nuj nqis rau nws no ne. Txiv huab tais thiaj li hais tias, peb mam mam siv lub tswv yim kom zoo, peb tsis txhob muab nws cia li tua tam sim no. Peb muab nws tsim txom ib hnub twg ces nws yeej yuav qhia pub rau peb. Thaum ntawd peb mam li muab nws tua los yeej tsis lig. Thiaj Pov thiaj li hais tias, ua li txiv huab tais hais kiag, peb tsis txhob maj muab nws tua pov tseg, yog tias peb muab nws tua lawm, yuav tsis muaj leej twg ua pov thawj thim khawv hais tias txhawm rau qhov dab tsi es lawv thiaj li tuaj muab peb tua zoo li no. Yog li ntawd peb yuav tsuj lub siab ntev ntev, thiab peb yuav ua txhua tsav txhua yam kom nws yuav tsum qhia pub rau peb xwb ntag. Yog peb muab nws tua pov tseg li ntawd lawm, ces cia li tag dawb tag do xwb. Peb yuav siv lub tswv yim npaum nkaus li nws yog ib tug noog, peb nyuam qhuav cuab tau los rau hauv lub tawb nws yeej qus qus, tab sis peb yug ntev lawm ces nws mam mam seej, ces peb mam li muab nws coj los ntxias ua tus kab cuab cov nyuam ntsej muag Suav liab ntawd xwb ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau muab tus tub rog ntawd coj rov qab mus kaw. Txiv huab tais thiaj li hais tias, coj mus kaw tsis txhob pub ib khu mov rau noj kiag seb nws puas yuav zeem. Yog tias nws tseem tsis zeem thiab, peb yuav muab nws hlais ib daim daig kom nws txoj sia mam mam tu, peb yuav tsis cia nws tuag tam sim. Ces lawv thiaj li tau coj nws mus kaw rau puag hauv ib lub nkuaj nyob rau hauv qab av. Lub nkuaj ntawd ces dub nciab xwb ntag. Ces lawv thiaj li tau coj nws mus khi rau hauv lub nkuaj ntawd, tso nws yoo xya hnub xya hmo seb nws puas yuav zeem. Lawv ib hnub ces tuaj nplawm ib zaug, ho ib hnub ces tuaj ntaus ib zaug xwb ntag, tab sis nws yeej tsis zeem li ntag. Txawm li ntawd los lawv kuj kav liam thiab lawv kuj tsuj lub siab ntev ntev thiab ntag. Ces lawv thiaj li nyob nyob los tau ob peb hnub ntag. Ces hnub thib plaub ntawd cia li pom ib cov tub rog tuaj nroo ntws puag tim ntug zos ntag. Ces Tuam Thawj Thiaj Pov thiaj li pom kiag cov tub rog tuaj nroo ntws tid ntag. Tuam Thawj Thiaj Pov thiaj li hais rau txiv huab tais thiab Awj Li nkawd hais tias, tam sim no txiv huab tais Tswv Das nws cov tub rog 5000 leej tub rog twb tuaj txog rau tim ntug zos lawm. Yog li ntawd caw tub rog mus tos lawv los rau ntawm vaj loog no muaj dab tsi peb mam li sib tham. Ces thaum ntawd txiv huab tais thiaj li tau zoo siab ntag, thiab Awj Li nkawd thiaj li tau zoo siab npho. Nkawd thiaj li tau tso kiag ob peb tug tub rog mus coj cov tub rog ntawd los rau tim vaj loog no ntag. Lawv thiaj li sib tham, muaj ib tug tuam thawj tub rog thiab ntag, tus tuam thawj tub rog ntawd nws lub npe hu ua Vam Lauj no. Vam Lauj yog ib tug loj siab ntshua, hauv siab ntug ntoob thiab ncaj npab tej taw ntug ntoob ntag. Ces nws thiaj li tau hais rau txiv huab tais Tim Looj hais tias, nyob zoo txiv huab tais Tim Looj, zoo siab uas hnub no tau tuaj pom koj lub nroog. Koj lub nroog yog ib lub loj thiab dav kawg nkaus, tsim nyog koj yog ib tug huab tais los kav thiab ntag. Hnov xov tsis zoo hais tias haiv neeg Suav liab yuav tuaj txeeb nej li liaj ia teb chaws. Yog li ntawd txiv huab tais Tswv Das thiaj li tau txib peb kom peb tuaj pab koj tiv thaiv koj lub teb lub chaw. Yog li ntawd peb thiaj li tau tuaj raws txiv huab tais Tswv Das li lus txib. Ces txiv huab tais Tim Looj thiaj li tau npuaj npuaj Vam Lauj xwb pwg hais tias, zoo kawg zoo kawg, koj yog ib tug uas tsim nyog los ua tus thawj tub rog los yog thawj hauv rog coj tag nrho cov tub rog no ntag. Yog li ntawd npaj dej npaj cawv, peb noj thiab haus kom lom zem tso, muaj dab tsi peb mam li sib tham tom qab. Ces thaum ntawd txiv huab tais thiaj li tau txib tej tub rog lawv mus ntes qaib ntes npua, ntes nyuj ntes twm coj los tua, lawv noj lom zem xauv npo xwb os. Hnub ntawd lawv tab tom noj haus lom zem xauv npo, ua cas tam sim ntawd xwb cia li pom ob tug nquab dawb ya nrov fwj sab pem qaum tsev los ntag, los tsaws ntua rau ntawm tus ntsa laj kab. Ces lawv cov tub rog thiaj li mus ntes zom zaws los, ua cas hauv ko taw khi muaj ob lub tsaj xyoob me me luaj ntiv tes. Ces lawv thiaj li tau muab ob lub tsaj xyoob ntawd coj los saib saib ua cas hauv qab ho muaj ib lub hau thiab. Ces lawv muab lub hau qhib kiag, laub kiag no ua cas poob kiag ob daim ntawv. Ces lawv thiaj li tau nqa kiag ob daim ntawv mus rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais lauj, tam sim no muaj ob tsab ntawv txawv txawv, yog ob tug nquab xa tuaj lauj. Ces thaum ntawd lawv tab tom noj lom zem xauv npo. Ces txiv huab tais thiaj li tias, ha, yog dab tsi no, muab los kuv saib soj. Ces lawv thiaj li tau muab nthuav kiag los, txiv huab tais thiaj li tau muab nyeem tag nrho, thiaj li sau hais tias, tuam thawj tub rog, kuv xa koj tuaj ua hauj lwm, ib ntus no koj ua hauj lwm zoo li cas lawm xwb ua cas tsis hnov koj xov li lawm? Es yog koj tuag lawm los ciaj, ua cas koj ua hauj lwm txia dej ua luaj? Tav no peb xav hais tias ntshe koj twb ua hauj lwm yuav tiav, es peb twb npaj tub rog zoj zees yuav npaj ua rog lawm xwb no. Ces thaum ntawd txiv huab tais thiaj li nyeem tag li ntawd. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, me tub Awj Li, los tom no kuv hais koj seb. Hauv tsab ntawv no nws sau li no, yog li ntawd kuv xav hais tias peb yuav sau li cas teb thiaj li yuav zoo. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li hais tias, Kuv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas lawm thiab. Cia peb sib sab laj seb ho yuav ua li cas mus. Yog tias muaj chaw mus no ces peb mam li sib sab laj, es peb mam li sau dua ib tsab teb lawv seb ho yuav ua li cas mus ntxiv. Ces thaum ntawd nkawd thiaj li tau sab laj rau cov tub rog ntawd, los yog lawv cov tuam thawj tub rog thiab nrog rau 5000 leej tub rog uas tuaj tshiab ntawd. Ces lawv thiaj li tau sib sab laj ib hnub ib hmos thiab ntag. Sab laj kuj tsis mus tsis los. Ces thaum ntawd txiv huab tais Tis Looj thiaj li hais tias, Twb tseem tshuav tus tub rog nyob rau hauv qab av, peb rov qab mus coj nws los ib zaug ntxiv, rov qab mloog seb nws puas yuav qhia. Yog hais tias nws tseem tsis kam qhia thiab, ces peb muab nws tua pov tseg, muaj dab tsi peb mam li ua tom qab los yeej tsis lig. Cov tub rog kav tsij mus coj kom tau tus tub rog nyob rau hauv qab av ntawd los tso saum no, seb nws tseem yuav tawv npaum li cas thiab. Nws twb yoo tau plaub hnub plaub hmos rau hnub no lawm, los nws yeej tsis tuag, thiab nws yeej tsis nyoo li. Ntes nws coj los tso saum no peb noog ntxiv seb yog tias nws tsis qhia, peb xum muab nws tua pov tseg ntshe yuav zoo dua. Ces lawv thiaj li tau coj tus tub rog ntawd ntes rau hauv qab av ntawd los rau saum no, thiab los txhos caug ntua. Txiv huab tais Tis Looj thiaj li hais tias, Zaum tas los kuv tseg koj txoj sia, tab sis kuv xav hais tias ntshe koj yuav qhia pub rau peb txhua tsav txhua yam. Tab sis koj yog ib tug neeg siab tawv thiab siab lim hiam tshaj plaws. Yog li ntawd hnub no yog tias koj tsis kam qhia rau peb thiab, peb yuav muab koj txiav caj dab tiag tiag. Seb koj ob txoj hau kev koj yuav xaiv txoj twg, ib ces ciaj, ob ces tuag, seb koj xaiv txoj twg. Yog tias hnub no koj tseem tsis zeem thiab ces peb muab koj txiav caj dab rau hnub no ntag. Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Tam sim no kuv nyob rau ntawm nej tes lawm, nej yuav tua kuv los nej kuj tua xwb, kuv yeej tsis muaj hnub qhia rau nej kiag li. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau hlawv cov hlau liab liab luaj nkaus ntiv tes coj los hlawv nws plab ntag, thiab muab nws nplawm plhu tej ces to los ntshav li xwb ntag. Ces nws thiaj li chaw, nws thiaj li hais tias, Txawm kuv qhia nej los kuv yuav tuag, kuv tsis qhia nej los kuv yuav tuag. Yog li ntawd kuv ua ib siab qhia rau nej. Lub hom phiaj uas txiv huab tais Vaj Suav Liab tso kuv tuaj soj, txhawm rau qhov kom paub nej lub laj lim tswv yim qhia mus rau lawv, es lawv thiaj li yuav ua rog txeeb nej daim liaj ia teb chaws no los yog txeeb nej lub nroog no xwb ntag. Yog li ntawd hnub no kuv qhia rau nej lawm, nej yuav tua kuv los kuj tuag, nej yuav tso kuv mus los kuv kuj kawg tuag thiab xwb. Yog li ntawd thov nej muab kuv tua ntshe yuav zoo dua, kuv xum tuag, kuv tsis xum ciaj lawm. Ces thaum ntawd lawv thiaj li hais tias, Peb yuav tsis tua koj. Koj yog ib tug neeg siab tawv tiag, tab sis kuv yeej paub hais tias yog ib tug tub rog tsis yooj yim. Koj qhia rau cov neeg phem lawv los koj yuav raug tua, ho koj tsis qhia los koj yuav raug tua. Yog li ntawd, peb thiaj li tau siv lub tswv yim no coj los qhia koj, kom tom ntej no koj yog ib tug neeg zoo. Peb yuav tsis tua koj. Yog tias koj txaus siab los ua peb tub rog, peb yuav tsis tua koj, peb yuav rub koj los rau ntawm peb xub ntiag, thiab peb yuav hlub koj npaum li peb cov tub rog ntawm no, thiab peb yuav saib koj yog ib tug laj mej pej xeem pub rau peb. Peb tsis yog zoo li cov Suav liab es leej twg ua hauj lwm tsis tiav ces peb yuav muab tua pov tseg. Qhia rau koj paub hais tias peb tsis yog tus neeg li ntawd. Ces tus tub rog ntawd nws kuj quaj mliab lo lus hais tias, Ua nej tsaug ntau ntau. Qhov tseeb tiag, lawv twb muab kuv poj niam me nyuam ntes tag coj mus kaw. Yog tias kuv tsis ua hauj lwm pub rau lawv ces lawv kawg muab kuv tua pov tseg xwb, los yog tias muab kuv poj niam me nyuam tua pov tseg. Yog li ntawd kuv thiaj li rau siab nrho ua hauj lwm, ua npaum li cas los lawv yeej tsis muaj hnub tso kuv poj niam me nyuam rov qab los. Yog li ntawd kuv thiaj li xum tuaj li no thiab xum tuaj ua txoj hauj lwm zoo li no seb yog tias kuv ua txoj hauj lwm loj kuv ua tiav ces lawv thiaj li yuav tso kuv poj niam me nyuam. Yog li ntawd thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Qhov uas kuv tau ua li no, kuv tsis yog Suav liab, qhov tseeb tiag kuv yog ib tug me nyuam Hmoob thiab xwb. Tab sis kuv nrog lawv nyob tau ntau xyoo no los kuv thiaj li zoo li lawv thiab kuv lub siab thiaj li tawv txaus npaum li lawv xwb. Thov nej ho zam lub txim pub rau kuv. Kuv vam thiab cia siab hais tias ib hnub twg kuv yuav pauj nej lub txiaj ntsha txiaj ntsig rau nej. Ces thaum ntawd Awj Leev thiaj li hais tias, Kuv yeej paub hais tias koj yog neeg zoo. Qhov tseeb tiag, yog koj yog neeg phem ces koj tuaj hauv no, koj twb muab peb tua thaum lub sij hawm uas peb tsaug zog, los yog tias txhua lub sij hawm lawm, tab sis koj yog ib tug neeg siab ntev thiab yog ib tug neeg siab zoo, peb yuav tua tsis tau koj. Tiam sis koj yuav tsum qhia txiv huab tais nws lub laj lim tswv yim rau peb, kom peb thiaj li paub, thiab peb thiaj li yuav paub tiv thaiv peb lub teb chaws no yuav zoo li cas. Ces thaum ntawd tus tub rog ntawd thiaj li teb hais tias, tij laug, kuv pom nej cov txuj, kuv yeej paub hais tias kuv yeej kov tsis yeej thiab tua tsis yeej nej lawm tiag. Tab sis kuv yeej tau sau ntawv mus rau txiv huab tais Txheej Luv hais tias kuv yuav tua kom tau nej tus txiv huab tais, es tom qab no yuav tshuav nej cov lawm xwb. Ces kom lawv cia li qhib kev rov rog, cia li ua kom nej tu noob kiag xwb ntag. Thaum ntawd ces kuv tab tom los siv lub tswv yim uas yuav muab tshuaj lom nej tus txiv huab tais. Tiam sis qhov tseeb tiag kuv xav yuam kev loj dhau lawm. Kuv xav tsis txog hais tias nej yuav muaj dej siab hlub tshua cov tub rog npaum li nej. Yog li ntawd kuv thiaj li tau muab tshuaj lom txiv huab tais. Thaum kuv muab tshuaj lom txiv huab tais tag, kuv tab tom sau tau cov ntawv yuav xa mus rau txiv huab tais qhib kev rov rog lub sij hawm ntawd ntag. Tiam sis kuv xav tsis txog hais tias nej yuav los cuam tshuam thiab los ua kuv lub laj lim tswv yim no tawg zoo li no. Tab sis kuv ua nej tsaug ntau ntau, yog tsis muaj nej ces ntshe kuv yuav yog tus neeg phem mus tas tiam neej. Thaum me ces kuj tsis paub hais tias xyov tau ua phem npaum li cas lawm. Tab sis suav txij thaum kuv ua hauj lwm rau txiv huab tais Txheej Luv, ces kuv yeej tua neeg suav tsis txheeb lawm ntag. Kuv txoj kev txhaum no xyov yog lub ntuj daim av zam lub txim pub rau kuv xwb los li cas, kuv thiaj li tsis tau los tuag ntawm nej sab tes thiab. Kuv txoj kev txhaum no, txawm hais tias tag kuv tiam neej no los ntshe kuv yuav pauj tsis tag txoj kev zoo pub rau txoj kev txhaum. Txawm li cas los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab, kuv yuav qhia tag nrho ib puas tsav yam pub rau nej. Tab sis kuv thov nej mus pab kom tau kuv tej poj niam me nyuam rov qab los rau kuv. Txawm hais tias kuv tau ua phem rau nej lawm los thov nej ho rub lub siab ntev ua zoo rov qab pub rau kuv. Kuv mam li ua zoo pub rau nej, thiab kuv cog lus hais tias kuv yuav ua ib tug tub rog pub rau nej, yuav tiv thaiv nej lub teb lub chaw kom mus txog hnub kuv lub qhov muag qis thiaj li yuav tag. Ces thaum ntawd lawv kuj zoo siab kawg nkaus thiab ntag, ces nws thiaj li pib qhia zuj zus ntag. Thaum uas txiv huab tais Txheej Luv nws npaj yuav tuaj tua nej, tab sis nws twb sib sab laj tas. Vim lawv txoj kev sib sab laj ntawd mus tsis ib yam, ces lawv thiaj li tau muab ncua. Lawv thiaj li hais tias yuav tso tib neeg tuaj soj los yog tso tub rog tuaj soj nej lub nroog rau, yuav ua rog dab tsi mas mam li ua, tsis txhob ua cuav xwm li thaum ub. Vim thaum ub tab tom ua ib npluav rog, ces peb tus txiv huab tais nws tsis mloog lus thiab nws yuav nws lub siab nkaus xwb, ces nws thiaj li tau ua rog, nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia, thiab nws lub daim av thiaj li tau poob mus rau lwm tus sab tes. Yog li ntawd tus txiv huab tais tshiab no nws lub laj lim tswv yim los kuj zoo kawg nkaus thiab, thiab tsis tas li ntawd nws tseem muaj ntau tus txiv tsav xwm uas tawm tau laj lim tswv yim khov thiab ntom kawg nkaus ntag. Nws xws li muaj peb tug txiv tsav xwm, ib tug lub npe hu ua Yoov Tis, ho ib tug lub npe hu ua Vam Leej, ib tug hu ua Zoov Kuab no ntag. Nkawd ces lawv peb tug ntawd yog peb tug uas tawm tswv yim tau ntom thiab zoo kawg nkaus ntag. Xyuam xim rau lawv peb tug ntawd, ho tshuav cov ces lawv tawm laj lim tswv yim kuj tsis ntom pes tsawg, thiab lawv cov laj lim tswv yim los kuj tsis qoo pes tsawg li lawv peb tug ntawd. Li ntawd txawm tias suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, kuv yuav sawv los yog nej li tub rog, thiab kuv yuav pab nej tiv thaiv teb chaws liaj ia los, kuv yuav kom nej xyuam xim thiab ceev faj lawv, vim lawv peb tug no tsis yog dog dig, ua yam twg los yog yam ntawd, es ho xyuam xim lawv peb tug txiv tsav xwm no thiab. Ces thaum ntawd txiv huab tais Tim Looj thiaj li hais tias, yog li ntawd suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, peb yuav lees txais koj los ua peb tus tub rog mus lawm yav tom ntej tiv thaiv peb lub teb chaws, thiab tiv thaiv niam txiv laj mej pej xeem mus lawm yav tom ntej, koj puas yuav txaus siab? Ces tus tub rog hlau ntawd thiaj li hais tias, kuv txaus siab txhua tsav txhua yam. Yog hais tias nej kam ces kuv txaus siab los tiv thaiv nej lub teb lub chaws. Nej txib ncab kuv mus ncab, nej txib nkhaus kuv mus nkhaus, thiab kuv yuav ua kom zoo rau nej. Ces txiv huab tais Tim Looj thiaj li hais, zoo, zoo, npua npua tub rog hlau xwb pwg ntag. Ces thiaj li hais tias suav txij li hnub no mus lawm yav tom ntej, peb yuav tsa tus tuam thawj tub rog hlau no los ua ib tug tub rog Kav Tswm ob txhiab leej tus tub rog mus lawm yav tom ntej, nej txhua tus tub rog puas txaus siab? Lawv txhua leej txhua tus thiaj li tau luag lom zem xauv npo, thiaj li tau txais tos tus tub rog hlau no los kav peb txhiab leej tub rog. Ces thaum ntawd tus tub rog hlau no thiaj li tau qhia tas txhua tsav txhua yam. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau cia tub rog hlau teb tsab ntawv rov qab mus rau txiv huab tais Txheej Luv ntag. Ces lawv thiaj li tau muab tau ib tug xaum thiab muab tau ib daim ntawv coj los rau Tuam Thawj tub rog hlau. Ces Tuam Thawj tub rog hlau thiaj li tau muab sau tsuag tsuag ib co ntawv rov qab teb hais tias, tam sim no kuv tsis paub lawv lub laj lim tswv yim li lawm, thiab kuv tsis paub lawv txhua tsav txhua yam, lawv txoj kev zais lawv zais tob dhau lawm. Zaum no ces tsis zoo li zaum ub lawm. Kuv xav hais tias cia ncua sij hawm ntev zog peb mam li qhib kev rov rog dua. Yog hais tias peb cia li qhib kev rov rog ntshe peb yuav raug tua, thiab tsis tas li ntawd tam sim no lawv tub rog los coob, lawv hais tias lawv tseem yuav tuaj txeeb peb lub liaj ia teb chaws pem ko thiab. Nej cia li nyob twj ywm pem ko, cia kuv nkaum nyob ib ntus nram no. Yog tias tam sim no nej cia li qhib kev rov rog, ces peb kawg tuag tas xwb ntag, vim lawv muaj ntau tug tub txuj tshaj lij, thiab lawv cov txuj los tseem siab tshaj qub lawm thiab. Kuv los tam sim no twb txav tsis ti rau hauv lawv lub nroog lawm thiab. Es nej ua lub siab ntuj ntev na, sau npe tub rog hlau. Ces lawv cia li tais tsuag tsuag tso hauv ib lub tsaj xyoob me me rov qab khi kiag rau ob tug nquab dawb ya nrov fwj rov qab mus lawm thiab ntag lauj. Thaum ntawd ces lawv noj lom zem xauv npo, noj nyob kaj siab lug xwb lauj. Thaum uas txiv huab tais Txheej Luv nws tab tom nyob rau pem tab tom ncig yuj yees, plhws hwj txwv rau ub rau no, ris tsawv tes mus rau ub rau no ncig yuj yees. Tam sim ntawd cia li pom ob tug nquab dawb ya nrov vwg los. Ces nws thiaj li txais kiag ob tug nquab dawb ntawd ntes tsuag tsuag, muab nkawd ob txhais ko taw daws tsuag tsuag ob lub tog tsab xyoob me me ntawd coj los nthuav saib thiab muab cov ntawv nyeem tas. Ces tam sim ntawd txiv huab tais Txheej Luv thiaj li chim kiag tam sim ntawd ntag. Tus nyuam tub rog no ua hauj lwm li cas? Ua cas nws tseem hais tias lawv tseem muaj ntau tus tub txuj tshaj lij thiab? Ob hnub hauv nws tseem hais tias cov tub txuj tshaj lij twb tsis muaj pes tsawg tus, twb mus ib tug tawm mus sab nraud lawm no ne, ua cas tam sim no nws ho tias muaj ntau tus npaum li ntawd thiab? Yog nws xav tsov taws tuam ntuj xwb pob. Mus sab laj tso Vam Leej thiab Zoov Kuab nrog rau Yoov Tis lawv seb yuav ua li cas mus ntxiv tso. Ces thaum ntawd nws thiaj li tau txhib tub rog zom zaws rov qab mus hu Vam Leej thiab Zoov Kuab lawv tuaj dua ib zaug ntxiv lauj. Thaum ntawd Vam Leej thiab Zoov Kuab nkawd hnub nyoog los kuj laus lawm thiab lawm, nkawd thiaj li tau tuaj los zaum kiag rau ntawm lub rooj, ho Yoov Tis los kuj zaum kiag sab pem no thiab ntag. Ces Yoov Tis thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tau ntau lub hlis no, es ob tug tub rog uas tau mus ua hauj lwm ntawd puas hnov xov thiab? Ua cas koj yuav chim tag npaum li ko? Txiv huab tais thiaj li hais tias, Ua cas thiaj li tsis chim? Ob hnub hauv nws hais tias tub rog tsis muaj pes tsawg tus, cov txuj tshaj lij, tab sis ob hnub no nws ho hais tias cov tub txuj tshaj lij muaj coob kawg nkaus es kom peb ncua ib ntus tso, peb kav tsij npaj tub rog, es tam sim no nws twb txav tsis ti lawm thiab, es kom peb so ib ntus, yog hais tias thaum twg lawv ib nyuam xoob zog ces kom peb mam li qhib kev rov rog no thiab. Yog li ntawd kuv twb maj tag npaum li no lawm, ntshe yuav tsis yuav nws lub tswv yim qias neeg ntawd lawm, peb mam li tawm dua lag li tswv yim tshiab pom. Ces thaum ntawd Yoov Tis thiaj li hais tias, Li ntawd los kuj tau. Kuv xav hais tias tam sim no peb nrhiav dua lub lag li tswv yim tshiab es qhib kev rov rog. Txawm tam sim no lawv yuav muaj cov tub txuj tshaj lij npaum li cas los peb cov tub rog los kuj coob tsis yog dog dig lawm thiab. Peb kuj muaj yuav luag ntau pua txhiab thiab tsis ntshai lawv ntag. Kav tsij mus sau tub rog ntxiv, peb kav tsij npaj ua rog xwb ntag, tsis txhob tos ntev. Yog tias peb tos ntev thiab zoo yam li cov zaub mov nws txias lawm, ces peb yuav tsis zoo noj. Yog li ntawd kav tsij mus sau tub rog dua. Ces txiv huab tais thiaj li tau txhib kiag cov tub rog mus sau tub rog ncig zos. Tej tug ces nyuam qhuav muaj 14 15 xyoos los yeej sau tib ntxiag ntag. Yog leej twg tsis kam tuaj ces tua pov tseg xwb ntag. Txiv huab tais ceeb toom li ntawd, ces lawv thiaj li txhua tus niam txiv laj mej pej xeem tseem ntsib txoj kev txom nyem, ntsib txoj kev quab yuam. Tsis yog hais tias lwm haiv tuaj quab yuam yus, tseem yog yus tus txiv huab tais uas kav yus quab yuam yus thiab xwb. Ces niag txiv laj mej pej xeem quaj los tsis los kua muag li. Ces lawv thiaj li tau tuaj sau tau tag nrho lawv cov tub rog, ces muaj 110,000 leej ntag. Ces lawv thiaj li tau npaj ntaj npaj neev, zaub xub neev los yog ntaus ntaj ntaus tsiam, yuav npaj ua rog lawm xwb ntag. Ces thaum ntawd lawv thiaj li tau sau dua ib daim ntawv mus rau tus tub rog hlau nyob rau puag nram lub nroog hauv dej Cawm Siav. Ces thaum ntawd lawv sau mus rau nrad los tus tub rog nrad nws tsis txais lawm thiab ntag, nws tsis hnov teb lawv. Ces lawv thiaj li tau npaj hais tias kav liam tus nyuag no tej zaum ntshe raug tua lawm, kav liam peb mam li ua raws li peb lub siab nyiam xwb. Ces lawv thiaj li tau txhib tub rog nroo ntws npaj ntaj npaj neev yuav tuaj ua rog nrog txiv huab tais Tim Looj lawm xwb ntag lauj. Thaum ntawd lawv thiaj li tau txheeb tau peb tug tuam thawj hauv rog ntag. Peb tug tuam thawj hauv rog ces ib tug txawm yog Loov Foom, ho ib tug txawm yog Yeev Tij, ho muaj ib tug ces txawm yog Lwm Teej ntag lauj. Thaum ntawd lawv txawm npaj yuav mus ua rog thiab npaj tau ob peb tug txiv tsav xwm, lawv txawm yuav npaj tuaj ua rog nrog txiv huab tais Tim Looj lawv ntag lauj. Ces noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom me kwv tij phooj ywg. Nyob li ntu hauv no ces kuv kuj muab piav tau ntev loo lawm thiab, ces kuv muab ncua tso tseg li no, es peb mam li tos mloog ntu uas yuav los tom ntej no seb nws ho yuav lom zem thiab muaj ceem npaum li cas thaum uas lawv yuav los sib tua ua tsov ua rog. Es nyob li ntu no ces kuv muab piav tso tseg li no xwb. Es nej mloog tag lawm tsuas thov kom nej ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es mam li nyob zoo nej, es ua tsaug ntau.